Ngwatanĩo kĩvathũkany'o sya athũkũmi kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩsyatĩĩsya kũũngamya maũndũ ma ũthũkũmi wa kwambĩlĩlya wa matukũ atatũ mweinĩ wa nyanya mwakanĩ ũyũ, nĩ kana kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo nginya myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Masakũ kũsukumĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa bajeti ya mwaka wa 2026, 2027. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaweta kũselew'a kũvĩtũkĩthw'a kwa bajeti ĩsu kũothotheete vanene ũvalũku wa ũthũkũmi wa kaunti ya Masakũ na kũtumwa ene nthĩ maendeea na kũnyamaa. Karo Mũnyoke na maũvoo. Solidarity forever, for the unions makes us strong. Matongoiwe nĩ amwe ma atongoi ma ngwatanĩo syĩ kĩvathũkany'o sya athũkũmi vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩmamenda amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ kũvĩtũkĩthya budget ya mwaka wa 2026 na 2027 mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Na ethwa ti ũu, nĩmeyũmbanĩtye kũũngamya mawĩa moo na kũatĩanĩa nĩ kana kũsukumĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ĩĩ. And we will take our members there to the county assembly. We are tired. We need our things to go. We cannot have a situation where everything is at standstill because people want to play politics. We will not accept it unless you want to close this county assembly. Ruth John, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Machakos County Workers Union, nĩwamatũla mũtĩ amemba ma mbunge ya Masakũ, aiweta nĩmo mothotheete ũvalũku ũthũkũminĩ wa kaunti ya Masakũ nũndũ wa kũlea kũvĩtũkĩthya mbanjeti. Yu ayumya wĩtano kũla kwĩ athũkũmi onthe ma kaunti o vamwe na ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ kũtwaĩsya mĩatĩanĩo. Na twenda ũtavya County Assembly, nĩtũkĩte, nĩtũkĩte Monday, ndĩketha vau na athũkũmi, na mũyua kyai mwĩtũtala, tũkoka vau athũkũmi onthe, ketha wĩsĩ wĩ wa syama ii syonthe memba, ona ala mũte memba, vai mũndũ wĩvawa mbesa syumĩte vandũ vangĩ. Nĩmũvoya kwa ndaĩa mũke twĩandamane ithyonthe, nũndũ yu abunge mesie kwona aheshimiwa maitũ tũmũnengete ndaĩa, lakini tũyĩũmũkĩa. Nĩmwĩsie kwosa mwona to kĩndũ kya kawaida. Ketha nĩ andũ awau, nĩvavikie vandũ yu esaĩthĩa cover ĩsyambĩie ũthela, medical cover, athũkũmi mayĩka atĩ mayĩiitwa, na tũyĩtĩkĩla kĩndũ kĩu. O kavindanĩ kau, Stephen Mutunga nake nĩwaweta amwe ma mathĩna ala mekũmbĩlĩte kaunti ya Masakũ. Yu aiweta vai ũndũ vesa kwĩkwa mbaka yĩla mbanjeti ĩkavĩtũkĩthw'a, na kwoou mwene nthĩ wa Masakũ aendeea na kũũmĩa vanene. Na yu kwĩthĩwa kyeva kyu kingĩ nĩkyo kĩtumi tũte na maũĩ, maũndũ maseo ala maendee. Wasisya sokonĩ sitũ nĩ nthokoanu, nũndũ vai mbesa sitonya ĩkĩa maloli maitũ mauta yĩkai kũkua kĩko kĩla kĩthaa kuku. Nĩkwĩthĩwa ambunge maitũ mayaaĩsa kũvĩtũkĩthya mbesa kana mũswada wa budget ĩla twĩ nayo ya mwaka ũũ. Mavĩtũkĩthye keka tũkwate maũndũ, wĩthĩe wathi sivitalĩ nũkwata ndawa, wathi sivitalĩ nũĩthĩa ndakĩtalĩ kana nũĩthĩa kĩla mũndũ, nũndũ mũndũ ũte na mbesa mũvukonĩ kwake ndatonya kũthi kũthũkũmĩa nesa. O yĩngĩ, amemba ma mbunge ya Masakũ nĩmalilikany'a kana mwene nthĩ nĩwe wamasakũie na nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa maivĩtya mavata ma mwene nthĩ mbee na mayĩekana na siasa mbungenĩ ya Masakũ. Kindly, can you be able to know the mandate that you are given by the Kenyans and the citizen and the voters and the constitution? It's not to start playing gimmicks, political gimmicks with the lives of citizens of this Machakos County. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki.